Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi abodza. Excellency ameneyo ndi Sinsokwe nyamata wanu weni wa kukaronga. Tamwamberani manja nyamata mzanu. Zikoma kwambiri bwana, mothamangitsana ndi nthawi. Pano tili ndi amayi ochuluka amene akuyenda m'mavuto osiyana-siyana. Pali amayi amene akuyimirira amayi a business zing'ono kuchokera kuja ku Bangwe constituency imene tsopano ili yatsopano imene anayigawa. Bwana mundilole ndayitane mayi Abigero Nawani amene amachita business zazing'ono akuuzeni mawu akukhosi kwawo. Zikomo bwana. Zikomo. Moni nonse. Bwana takulandirani pano panjamba. Bwana timakusowani. Ndipo ife tili osangalala. Mulandire ulemu wanu. Amayi mulandire ulemu wanu. Komanso komiti yonse amene mwakhala uku mulandire ulemu wanu. Ine ndachokera ku Bangwe constituency imene ikuchedwa kuti Mtopwa, Bangwe, Mpingwi, Mabanga. Bwana ndayima pano. Kuyima umene ndayima pano lathu ndi dandaulo limene takhati kukumana nawo. Ndipo boma ilili lomvetsa chisoni. Bwana atu inuyo tundimulera kungwa. Ndipo tu inuyo bwana tikuziwa kuti Mulungu ali nanu cholinga. Takhati kulira mchipululu. Tinasanduka ana a Israeli. Koma lero tikuona kuti Mulungu atiyankha. Oyipayo achite manyazi. Kuseka konse kumene aseka ma TV ko ndi manyazi amenewo. Chifukwa alibe mphamvu ina iliyonse. Ifetu bwana tikugona ndi njala. Pamene timanyamuka m'manyumba mwathu tilibe china chilichonse bwana. Konseko chifukwa chachakwera. Inu bwana mmatipasa fetereza okwanira. Ndipo timalima chimanga chokwanira. Timakhala ndi chimanga m'manyumba mwathu matumba 30. Koma lero bwana osanama. Ndipo panopo tikutha kukumbukira mawu amene anayankhula malemu a Bingu Mtalika. Anayankhula kuti amalume anu tinene bwana. Anayankhula maonena kuti chisime chimaoneka chikapwa. Ifetu lero tu chisime chijata chiona. Chifukwa ena timaona ngati masewera. Koma ifeyo lero takumana ndi zoopsa bwana. Inutu mmene munali mboma sopo timagula 100 kwacha. Ifeyo. Koma lero bwana sopo tikugula no 700 nima wang'ono. Ambuye ochita bwino ambuye kumwambako amve kufula kwathu. Ndipo chakwerayo kumene aliko achite manyazi. Ndipo asauwe china chilichonse. Chifukwa akudziwa kuti waliwononga dziko lathu la Malawi. Inutu bwana munaligwira dzikoli kuyambira Mpoto mpaka tu Nsanje. Boma limakoma. Chimanga chinali mbwembwembwe. Nyumba abambo tu masiku anosanganene kuti mayi uyambira pati. Uyambira pati. Ndi chipinjo bwana. Koma inuyo kubwera kwanu. Apita asana bwere timaenda kukuma mangukuma lero apita bwera tingoti Tungulula mayi chala mwamba cha mayi Nawani. Zikoma kwambiri. Olemekezeka president. Tawino mundilole tsopano ndiyitane businessman wankulu amene naye waona mavuto osaneneka chifukwa cha boma loyipa la nkhanza la chakwera. Chala mwamba. Tawino ndiyitane bambo Phekani abwere kutsogolo kuno bwana akuuzeni nkhawa zawo komanso chiyembekezero chawo pa manifesto yanu bwana. Chala mwamba cha bambo Phekani. Zikoma kwambiri. Moni ya Malawi nonse. Bwana President
manifesto ndayiona ndawerenga. Tsopano chodabwitsa nchonena kuti inuyo chifukwa cha maphunziro okwanira, chifukwa akunena kuti to be a leader of a country you need to acquire proper education. Ndiye inuyo mutatenga mpando kulamulira dziko lino, simunayang'ane mbali. Nchifukwa chati pakati pano anthu ambiri akufuna inuyo akudziwa kunena kuti mmene mmalamulira polemba ntchito simunkasankha. Anzathu aja polowa mboma ananena kuti tipanga zinthu mosiyana ndi mmene anzathu ankapangira. Koma pakati pano matenda aboma akatuluka amayang'ana kuti uya kuchokera kuti. Akaona ndi wakumwera akumakana kutaya. Angopasa matenda mbali imodzi. So tonse ndife Malawi, tonse misonkho timakoma. Ndenge mabizinesi aboma kwenda mbali imodzi. Nanga yena apanga chani. Ndiye mmene bwana mukubwereramu. Simuyang'ana mbali iyayi. Muyang'ana dziko lonse. Mukatero anthu azakutirani. Mukasankha mbali sizizayenda iyayi. Tonse ndife Malawi. Matenda aboma aziyenda moyenerera. Azigawidwa mwachilungamo. Osati mtundu umodzi wa anthu kumachita benefit. Mabizinesi kunoko ambiri atakufa. Pale ambiri Malawi kunoko mabizinesi atseka. Chifukwa mabizinesi aboma sakuwagawa mungamine munkachitira kale iyayi. Ndiye bwana ndikuthokoza kwambiri kuti inu ndinu wachilungamo. Chilungamo chimakutsatirani. Tikuthokoza kwambiri bwana. Ndiye mukabwerera zoti uyindiwa kwathu chimpasi chakuti zimene zisachitike iyayi. Dziko ndi yayikulu, Malawi ndi imodzi. Pali ena osati inu ya ena nkatiwo zikabwera zinthu uyindiwa kuti uyu, uyindiwa kuti uyu. Zimene zisizimayenda. Koma tonse ndife ananu, zikapezeka zinthu zigawidwe muchilungamo. Ndikatero bwana ndathokoza zikomo kwambiri. Zikomo. Chala mwamba ndimpatsire nzanga Jack apitirize ndi program. DPP Professor Arthur Peter Mutharika woye, Dr. Jenny Ansa woye, Nanga Chihana woye, Machini, Professor Machini, Jenny Ansa Machini, Chihana Machini. Awa ndi akatundu asazafe azangosowa basi. DPP woye, panthawi ino mundilole bwana ndiyazuse a Vice President achigawo chakumwera Honorable Mwanamveka kuti akulandireni masana uno bwana. Honorable Mwanamveka. Tawi. DPP woye. Ublanda kunodwe. Msabangise manyazi. DPP woye. Chala mwamba. Cha Professor Chala mwamba. Chiti. Nanga cha First Lady Chilipati. Chiti. Nanga cha Enock Chihana Ndi. Nanga cha arani mediatu imeneli answer ya mayeso. Mayeso tu answer yake tikuiziwa. Chala mwamba. DPP boye. Ineyo ndilibe nthawi yambiri. Ndifuna ndikuthokozeni a president chifukwa choyamba kupanga launch manifesto kuno kumwera. Ndikuthokozeni iso kuti kampeni mupangika launch kuno. Ife ndife odala akumwera kuno. Sichonjo kodi? DPP boye. Komanso ndikuti mwatisankhira running mate amene akhale Vice President pa 16 September pano. Anthu kunjako akunena kuti mwatipasa answer ya mayeso.
mwatipasa ansala ya chisankho. Ndipipoye sichonde kodi. Ndiyefe tikuthokozeni na president. Chimene ndikakusimikizireni ndi nkhani ya manifesto. A president muli ndi timu yoziwa kukonza manifesto. Amene tinali ku Mount Soch ndi mboni. Aliyense amene ali pano, kaya ndi mzimayi, kaya ndi nyamata, kaya ndi what ali physically challenged, wina aliyense manifesto yakonza mavuto anu onse. Ndipipoye ndikuti Malawi wina aliyense, kaya ndi wakumuzi, kaya ndi wa mtawuni, manifesto iyi imene tapanga launch inoyi ikuyankha mafunso anu. Akani challenge any economist in Malawi. Munimbe bwino wetu. Akani challenge any economist in Malawi. Tipange debate manifesto once. Ena yarusi manifesto tuya. Amene manifesto amene unalulalikitu. Unalulalikitu imene uyeni. Imene manifesto ndiye ndikuthokoze na president kuti muli ndi timu oti pa 16 September pano inudi ndi mpulumusi mwapulumusa Malawi. Ndipipoye komanso ndikuuze na a president athu kuti timu yathu yakuno kumwera tigwira ntchito. Tikhala background kuyambira weekend yomwe ino. Tifuna tikafike ku Nsanje, tikafike ku Phalombe, tikafike ku Mwanza, kuti tauza Malawi kuti 16 September chipulumuso chikubweranso ku Malawi kuno. Komanso tikuthokozeni a president athu popangisa mgwirizano ndi abale athu a Ford. Ndipipoye tikuthokozeni mwaonesa kuti ino a president ndinu president amene mungamalolera kuti tonse tiyende limodzi. Nima amenewa chifukwa cha nthawi ndikuziwa nthawi yatha. Oyankhula ndi ambiri komanso pakhala kulandira manifesto enanso ayankhula kumbuyo kwanga chifukwa cha nthawi. Chala mwamba. Ndikubwerezanso amene akuti Professor Arthur Peter Mutharika pa 16 September. Chala mwamba. Mungu akudaliseni a president athu, a former first lady, komanso a running mate athu, Dr. Jenny Ansa SC. Mungu akudaliseni komanso a president a Ford, Dr. Enock Chihana Ndi. DPP waye! Chala mwamba cha Professor. Your Excellency sir and Your Excellency madam, chibundulole chifukwa cha nthawi. Pa nthawi ino a chairman a manifesto anakonza kuti akubweresereni manifesto masana uno. Ndezi mezi tachilike pano bwana. A director a campaign Honorable Makande alandire manifesto. Akalandira manifesto tiyapempha Dr. Jenny Ansa, our running mate, komanso our partner bwana watu achihana mufike kusokolo kuno. A director a campaign akupasileni muyende mupite mukapase bwana manifesto yathu. Ndipemphe a director a campaign Honorable Makande kuti mufike kusokolo kuno. Chala mwamba cha Professor, chala mwamba cha Professor, chala mwamba cha Professor, chala mwamba cha Professor. DPP waye! Manifesto yathu kufika malo pano pamene akutilandirira ndi a director athu a campaign Honorable Makande amene atapasire Dr. Jenny Ansa komanso apereke
Chalamwamba. Honorable Makande Kuti Ndi Manifesto yatu masana uno adipelekera kwa Dr. Jen Ansa our running mate komanso Honorable Chihana Ndi anzatu tipeleke njira hapa, tipeleke njira pamene running mate yatu komanso Honorable Chihana a partner akupita akapeleka manifesto kwa Profesa Arthur Peter Mutharika. Chalamwamba, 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 chalamwamba. Yo, yo, yo. Apita yo, yo, yo. DJ. Chalamwamba. Takwesa ni chalamwamba inu. Chalamwamba inu. Apa chalamwamba. Bwana ndimwe mwezi kukomera zinthu pano lero tigona pompano ati. Lero tigona pati? Tigona pati? Zikomo kwambiri bwana. Zikomo kwambiri bwana, mundilole chifukwa cha nthawi tithamange pang'ono. Nthawi ino mwaulemu tsopano ndi apemphe Bambo Enock Chihana, His Excellency President wa Aford Chalamwamba. Aford woye! Aford woye! Zikomo kwambiri. Chalamwamba, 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 chalamwamba. Uko chalamwamba. DPP woye. Sindi kumva. DPP woye. Ntawi. Ntawi. A professor woye. A professor woye. Jenny Asa woye. Zikomo. Nthawi yatithera zikomo kwambiri. Ndipeleke ulemu kwa munthu wamkulu kwambiri. Pachitumbuka timati katundu mzito. Profesa Arthur Peter Mutharika. Ulemu kwa running mate atu mayatu Justice Dr. Asa. Ulemu ma president nonse ma vice president a DPP a secretary general komaso a vice president a Aford komaso ma secretary general titi ma members nonse a NGC ndi national executive chifukwa cha nthawi. Amayi ndi abambo nthawi yatha. Ine mundivomereze Your Excellency ndimenye express. Choyamba ntchito yanga pano ngati president wa Aford
ndionena kuti m'malo mwa chipani chonse cha Ford kuyambira ku Nsanje ukafika ku Chitipa ku Mchinji kulikoma tonse amene tinapita ku Sikelo ndumakwana makeji sitinafunthepo tukupangani ndosi kuti ndinu presidential candidate wa DPP ndi Ford. Komanso a running mate ndikugwirani dzanja, bwerani apa. Ndanena kale ntchito yanga ni express. Dikirani tigwirepo ntchito kuti chakwera amve uko. Mayiwa ndiwo bwana anasankha kuti akhale running mate. Timvane pang'ono. Anasankhidwa kuti akhale running mate wathu. Pali zifukwa. Choyamba ndi mayi amene ali ndi experience. Chifukwa choti ali ndi experience, boma laonongeka kwambiri. Kwawola ku Capitol Hill panafunika munthu amene amadziwa malamulo, wakhala mboma, wozika maganizo, komanso wa experience amene angatisunge bwinobwino akakhale ku Capitol Hill. Mayi takulandirani, andife tikuthandizani, zikomo kwambiri. Ntchito ya ine paseni 2 minutes. Paseni 2 minutes timalize. Chifukwa ndifuna kuti ndi adzutse a running mate komanso bwana atilankhule. Chomwe ndimafuna ndikulonjezeni bwana ndichi. Inu musavutike ndi kampeni. Inu bwana kadyeni somba kumangochi, ntchito itisire nife tigaule. Tisireni. Awa mmadandaula nayo ni size zathu zaife. Tithana nawo. Kayamapha tithana nawo. Kayamaba tithana nawo. Kanyankhanza tithana nawo. Mcp nifuna ndakumbutse ichi. Ndikudziwa amene ndikulankhula pano agulira bando anthu utazitukwana. Ine mkama nitukwana kwambiri mpamene nimagwetsa boma. Ndifuna nene ichi. Mcp mudziwa kuti 1993-1992 tupita ku referendum. Nkhani inatuluka kuti MCP tipange ban. Amene anakuombolani kuti chipani chanu sachipange ban tinalifa a Ford. Chifukwa manena kuti chipani chapha anthu ambiri, chisakhaleso chipani, chifukwa it's a terrorist group. Ndiye titakhala pansi tinena kuti iya itabweretsa matipate. Ngati tabweretsa matipate tivomereza aliyense. Koma inali mistake. Inali mistake. Ndiye inuyo msaganize kuti popeza zipani 9 tinakuyikani mboma, mmodzi mwa iwo tinalife ojiya kuti basi ya chakwera idzadze. Titaona kuti apa palibe zinthu zeni tinatulukamo. Your Excellency, tigwira ntchito. Musadandauleso tigwira ntchito. Ma Vice President dzukani. A Secretary General dzukani. Ma members a National Executive onse a Ford ndi DPP dzukani. Pali mphwempho apa? Ine sinapengepo misala khalani pasi.
ine sinapangepo misala usapota zinthu zopanda pake. Komanso agogo aine analifumu Chief Mwasi anandiuza chinthu chimodzi kuti akuluakulu ni ndambo mozimira moto. Moto woyatsa chakwera kulibenso dambo lina koma pita munthalika. Kulibe ndio iwali biza akuti wakula wakula ndiwo kalamba. Kodi ife tifuna iwazi kanyamula miyala? Tifuna akalime kumunda kwa munthu? Tifuna akalime kumunda wa chakwera? Akachite ganyu kwa chakwera? Inu ya accomplished constitutional lawyer. Kwa America tinali limodzi. America imakudziwani, Britain imakudziwani, China imakudziwani. Ndeti dendaula kapuku achabechabe. Bwana, gwirani ntchito ise tilipo. Now is my honor and privilege ndidzutse mai ogona kosatseka. The next president of this republic uyamba pa 16 Dr. Jenasa fikani hapa. 111 Chihana Ndi Wandi. DPP oye! Adati oye! Adati oye! Amayatu Professor Kuti Ndi oye! Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.